Waishilizi watukufu wahe Radio Nukta FM, wangalizi watukufu wahe shabakati le internet, yananyi mdjoka uridunga harumwa ezi habari zahatru za Komori. Mpango makhsusu wahatru unu, mpango uhalikianao ni hawa ya siasa, ya maesha, ikao ndo iremao harumwa entsi yahatru. Na wakati unu, rimpara Abasi Mhadju, ridjuwa ukaya Abasi Mhadju, waziri mzamani wahe ezi ya Mohamed Abdul Wahabi, ikao mhuu wahe idara hazi randzi nda iho Ngazi Ngome mzamani, na wakati unu ngaridjuwa ukaya mdzima, nge mdzima miongoni mwa wataalamu wa habari za matangazo pvanu ntsi dju, bwana Abasi Mhadju harikubalia ridje ritsantsaue uhusu namna yahe hawa ya siasa ivumao pvanu rizambao. Ngaridjuwa ukaya kwezi bwana waziri mzamani, ye maesha pvanu apvaha, wanu ngwahisio ya ukaya yapanda umdjo wahe umtoto wahe coronavirus, sheireo shihibu ka mahaba shetwani, e maesha ngao madziro, e raisi wahe daula, harumwa izo tsena, holiho lele bangano la kisiasa, utarajio Wakomori wakentsi ipvahanu pvwadzima, wafikirilie eze voti za omwaha 2024. Sha kabla ya raredjaka, arindjia harumwa le suala ilo, tsikandza unangalizize mbapvi ufanye upvezo wa matso, e namna uonao e hawa ya maesha, ne namna Wakomori waenshio apvaha. Kwezi bwana waziri. Marahaba mendji, mwanama journaliste Nanondo, kaya ze ndrongoo wazamba izo, iyo constat ikao wandru pia ngwairambua. Fiilan ngapvo sababu zadjiri, na ndo kaya owade wareme ulimengu wontsi pia ubadili ye données, ubadili ye données, wadja ulimengu mndru wadjina, yapvo ye crise ireme zentsi zontsi pia. Bon, yapvo lazima ye Komori kayidja djo kiri keke kapvadzima ne zentsi zaremwa ye, harumwa ye etabu iyo. Irudi ridja hunu ndani, yentsi wiyo, madama e makomersa wa Komori kwatsulingana ne makomersa wa eze ntsi nkuu ikao, apvaha ye crise yandjia, wenyi ze meli, ne wenyi ze conteneur ngwa privilégié wo ntsi zilo na wandru wendji na bidhwaa zindji hane ntsi yahatru inu, irudi ridja rihundru ka tsena ye poro yahatru ketsina hamwa ze normes za kilimengu ikao wandru wahe ze meli ngwa privilégié wo hana ntsi zindru wadjina, yapvo ze ndrongoo zontsi pia zirende ha ukaya ngapvo crise. Mais surtout, na ndo ukaya harumwa ze poro zahatru, rudi ze rusumu za heze meli ulipva, zirudi ziheya. Yapvo lazima ze ndrongoo izo zontsi pia zende ziredjeyi harumwa ye makomersa, ye makomersa pvao waredjeze harumwa ye hala ndziro iyo. Yapvo harumwa ye nukta iyo. He namna tsoka yontsi pia zilo harumwa ulimenguni. Sha lazima ripare sirikali yahatru, ripare madhwamana wahatru. Warenkwa dzitso namna djo tsongeza ta ze ndrongoo zinu zihundre na uhafifi, ye maesha ya hafifishe mbapvi. Eka nde hali iyo, ngapvo taratibu izo zafanyiwa. Sha, nge lazima nkoro, wade wafanye utundi wa kweli, hauka wanu bengi wa ze ndrongoo zifanyiwa, ye mabahazazi ngwatsingo udjero husu mndru haheze namna ndzo yaheze, hauka nguhisi uka katsina marongo yadjo fanyiwa, hau nguhisi ukaya ye ngudjo fanya ne yadjo kandza fanya kapvatsi marongo yadjo kahumlisa. Fikiri ukaya nge lazima randzi leo, ye madhwamana wahusiwao ne ze prix waveye, hauka pvanu ngapvo bidhwaa nane zahusu shahula, izo ye sirikali ngwaona droit wakaze ze bei. Yapvo nge lazima ze bidhwaa izo ye sirikali wapvirilie. Irudi riwatsahe ware dzitso harumwa ze rusumu za heze poro, ne ze rusumu za la douane, ziwone namna ye sirikali izidi yendjeze hola ze hasara, ne maraiya waonde mbapvi za mvumo ware. Fikiri iyo nde ndina kahandza niyambe harumwa ye ndrongoo inu ka, nge lazima wandru wahundre mkontsi wa kweli, hauka ye maesha yanu kayina ushinda yimkaye, wandru wakene mnanu hata hale. Marahaba holiho ngarilawao harumwa le suala ilo, ndo uhalikiana ni hawa ya siasa ridjo kaya raisi wahe daula, apvanu zambao hatarajia ya ukaya nge lazima wana wa Komori wakentsi wafikirio ukaya ngwandzao wadje wake makandida 2024, ili nde inu ambao nde dialogue inu ivumbulwao. Ye namna ya raisi wahe daula yaambia, yashemelezao ye dialogue, yo tsi nde namna ye opposition washemelezao dialogue, opposition wambao ye communauté internationale, na wadje wadirige dialogue, ili raisi Azali yadjo usiha pvontsi, hauka kwatsu kubali uka 2024, nge lazima wandru warese voti. Zabari ndini opposition walo hara ne dialogue iyo waonesa uka nge ladhimu raisi Azali yasihe. ya sisone communauté internationale. Hakika inu ndziro bo Nono, ukaya eka emhuu wahe daula hamba harumwa haina mkontsi yakao wontsi pia, haina discours officiel yakaurongoze maraya wahe wontsi pia, wazungu wamba uka hafanye main tendue, ya ukana mdjeri hadisi. Baba ne ntsi kedjesa leo. Na mdjeri unde shawiri, zo kaya mzi, ngamono kazitsuhenda. Hauka ipvane aswili wowo izo wambao, ngwambao ukaya ze voti ngazendao nayi. Ngwambao uka Azali kadjavotiwa ze voti harenge. Ok, ena mdjeri kentsi rambe ndrongoo zidjo tsongeza mke rassuré uka ze voti ngazendao hena mna ladhimu. Djeri twali, nana zasa idjo ka ngamzonao mzitri harumwa agenda yahe dialogue. Sha eka mndru yaelewe namna inu, ukaya opposition ngwambao uka Azali roha, iyo nde solution wayonao. Yapvo fasira pvanu uka kwatsina agenda politique. Yapvo nde fasira pvanu ukaya ngwadjonao ma incapable ya ukaya washinde wa rassemble wa Komori harumwa ze urne warenge voti. Ngwadjonao ukaya Azali ngena déjà 5 ans harumwa exercice du pouvoir. Haramfiye ze développement zahe ntsi, handjiya harumwa zisiwa, ngapvo na wandru alo harumwa sur le terrain, nge sur le terrain, waona ukaya kwatsi en mesure yondjiya harumwa combat politique. Kwatsi en mesure ya ufanya alternance politique. Sha ngwaona ukaya, il faut pvakaye mharubati, emfitishe uzioni, ba Azali ngudjo roha. Quitte même na watsoka bengwa nkode djo kaya ina wa guerre civile ke montsi dju, ba Azali ngudjo roha. Yapvo iyo mndru ngono incapacité ya udiriger. Hauka pvanu Azali nge raisi nge pvanu. Nyinyi ngamwandzo mdje ngamdjoka udjadje. Na pvake agenda politique, na pvake programme mdjoka ushinda myimposer. Hauka mimi, kamna expérience ya gestion électorale. Mimi ngamina ze paramètres nadjo hamba, uka nge ngami dans l'opposition. Ngamdjo harumwa dialogue, ndjo poser condition, ndjo poser na préalable, ndjo poser na préliminaire, ya ladhimu zi permettre dialogue indjiye. Sha ngotsoka ya sisi katsusa dialogue. Sisi nge ladhimu urohe. Fasira pvanu uka kwatsina capacité ya uka wafanye proposition harumwa dialogue. Et de deux, kwatsi en position de force. Hauka au sein de l'opposition, ngwao fissuré. Au sein de l'opposition, kapvatsi programme. Au sein de l'opposition, hana mndru kusomba mi nde ndzo ntrende. Donc kwatsi en position de force. He namna iyo, kwana ushinda wa dominer dialogue. Kwana ushinda wa imposer une agenda. Kwana ushinda wa rassembler éléments za kutsongeza wandji harumwa voti. Ili, hauka wale wauka tsena, yezi, ni wandru wasoutenir yezi. Ngwafanyao hazi sur le terrain, ngwamobilisewo, ngwafanyao ze ndrongoo za ladhimu ze ntsi, ye ntsi, basi uhemba pvintsi ya idje ndziani, harumwa ezisiwa, ngwaono uka ngwaona, ye yezi ngina longueur d'avance. Wo ngwaona retard. Nge he namna iyo, lazima unde prétexte ya ukaya entsi, ketsi djau, ladhimu Azali arohe, yo tsi les conditions. Na mdjo mkentsi mhadisi mwone mna mdjo kamtowa, sha huka tsokana na baki, abonge mwe sontsi pvena rabaki ukana doli na Mungu. Iyo nde handani. Ya pvili, wono kwela udjole wadja. Eka wandru wanu, wendji kwa Ufarantsa. Kapvatsi mbano ngo iwashuhulisao ya ukaya waone namna ze ntsi zende zawo. Hawe namna ze stratégie politique zitracéwao pvondze yawo. Sha ndo ka Azali narohe. Narangalia harumwa ye vacances yinu. Pvadja plus ya 10 000 Comoriens wadja pvanu pvontsi dju pvanu. Kapvatsi mashuhuli. Sha haina mndru hadja hafiliha ne mbabu ndo yahe yo mdjini hawo. Waona mashuhuli ya titre, mashuhuli djo kafanyishiha pvanu. Na pvo wadja plus ya 10 000 personnes wadja pvanu. Pvao wadja wandru, wadja fanya ze hazi za mdjini hawo, wafanya ze hazi za maloni hawo, wafanya ze hazi zi wahusuo, wadisoka hawenda zawo. Pvaro wandru watsanu, wabukari wandru wadja te désordre pvontsi dju pvanu, wamba umabedja. Ok? Est-ce que wabukudjelewa ukaya wa Komori walo Farantsa wapveha message ya uka sisi nde ntsi, esharihulisa nde ntsi, hako wandru ye 10 000 iyo, ingeka uamini ye mabedja, hawi uamini ye daula ya haki, hawi uamini appel ya Marseille, hawi uamini appel ya Paris, entsi ni djo kangiyo nda baba. Djo kangiyo harumwa nkodo. Djo kangiyo harumwa nkodo. Nge wandru zihukume wao. Nge wandru zihukume wao wadja wahime wake wafanye front ya combat. Sha wandru zihukume waelewe uka entsi nge ladhimu isedilwa. Yapvo iho sirikali itso shinda yafanya nge ladhimu rifanye. Iho sirikali itso shinda yakomeya nge ladhimu rikomeye. Rikomplété yana ba iyo ndidjo tsongeza yentsi irohe harumwa zitabu zinu. Halafu wala wadja leo. Apvanu mi ntsuelewa, parce que mi tsikale uka ye tafsiri ya mabedja. Wawandra nzamvu, wandru wakomba, wandru amini izo wandzao. Halafu, Ngamwandzo mdje mtowe wandru mwatowe pvo ntsi dju, okay. Halafu leo ngamdjo mwambe ka ngamwandzo mwezanyu. Kwandaheza wo nabaki pvanu. Na wabaki pvanu wawane riwane. Baba sisi ribaki pvanu rambe ze ndawo ne zitsuhenda. Sisi ribaki pvanu rambe zidjo tsongeza yentsi ni ruhame problème. Reshelezi ze yezi, ezitsuhenda zende, sha karitsuandza ribaki pvanu ritre damu. Karitsuandza ribe pvanu pvatre nkodo. Hauka ze ntsi zadjiri alternance yatsufanyiha amani. Itsangaliye yo harumwa dziro hana hale. Iho Libye, iho Syrie, iho Egypte, iho ze ntsi zo zontsi piya. Wadjuha ye mafembe djawala, wadjuha wamba ngwandzo watre nkodo yafanya, entsi yasulinda, entsi ili hasara, neze hasara yentsi yakahule maha yapvira. Inge, waka watsanu. Randzi Paris, wa annoncer uka ngaridjo fanyao, ngasina 500 personnes, ngaridjo dja pvo ntsi dju yapvo, nasi ngasina wandru walipvo ze billet, nasi ngasina taratibu rifanyao, nasi ngasi Sénégal, nasi ngasi hula, ngaridjo dja pvo ntsi dju yapvo, djeni tembe hasha. Okay? Ena mdjeri wani, baba sikari ni mdawani. Sisi rakubali ye ezi ridéfendre. Avec ou sans poste, ngarimlindao ni à pied ferme djeri wane. Ngarimlindao ni à pied ferme djeri combattre. Ngarimlindao ni à pied ferme djeri confronter yane. Eka fikira, eka nkode, eka ziungo. Hafa wa ngwandzo ari, ari wa ngwandzo, wale ngwandzo ndezao. Kamna uroha pvanu na muhime, na muhime. Nano walo iho, walo liyo, walo tijida hubi, na mwambe wadje. Ba inu, inu ngidjo ladhimu riwane nawo inu, yentsi inu. Rishindane nawo yentsi inu, sha na wadje hunu. Wadje dje rishindane. Eka leo ze ndrongoo zinu ngazo hafilishao yentsi inu. Apvo na wadje wabaki. Apvo na wadje wabaki. Nge, mimi ngamwelewa ukaya, ambe si ngapvo wandru warumwa ni réseau za kidjeni, zidje déstabiliser ntsi inu. Zidje zisane, eni mbanu kayidjo kandza endelo, iredjeyi dingoni. Mimi ngamwambo ukaya. Ketsu ladhimu président Azali yaredjeyi dingoni harumwa ye fikira ya hukandro nga kanso hadisi. Haka pvanu ye mahadisi haya définisse, pvanu muheza bala voti, kapvatsi CENI ngarandzo hantsiwa, ngamdzo fanyiwa projet de loi ya henda à l'Assemblée, rifanye découpage électoral, ngarandzo ridje rihantsi démembrement zahe CENI, ngarandzo ridje rifanye, ezo ndrongoo izo kwezo nizo ka ujere voti, mkene garantie. E préalable mlo niyo endi ka négociation, ika nganyina préalable. Eze préliminaire, mwadjwandza zidjula randzi ngeri ndjari mwa négociation endi. Ye agenda nyo hindri. Jamani. Yo tsibe kati manu wudjula. Sha ndrongoo ndzima, Azali roho. Mais c'est possible. Nini ka Azali donc roho si ngaridjo ndjia. E système ndiyo wiyo. Nge mimi, ngamwambo uka dialogue inu ni fikira ndjema, ni principe ya ladhimu ri encourager, wahundre he namna sha wanu wahalwa omhono, watawa, aka pvanu sisi, ngasi pvanu, ngasina izo randzawo, ngasina izo ronuka raka zidja shinda za tandjiani, nge ladhimu zindje ndziani, sha enyinyi izo mlo nizo ndazi. Na mtsobe mashaka mwenye djo Farantsa. Na mtsobe ze conditions de vie zilo Farantsa. Ya ladhimu mwambo ke sirikali na mzangalie. Sha utsoka ya Azali na rohe. Ngapvo mndru ngwisante ukaya ye opposition ngwawo en état de faiblesse. Ye opposition kwatsina agenda politique. Ye opposition kwatsina ye capacité yo shinda wadjisolidariser wadje warenge ntsi. Ye opposition, enfin, kwana ushinda waone, kwana ushinda waone voti harumwa entsi inu. C'est pourquoi wapvirao harumwa ze ndzia za diversion, ni watsindjia harumwa dialogue. Watsindjia harumwa dialogue, bwana waziri Abbas, utsaha rindjie mbapvi, kabla yahe dialogue, ngono kaya eke opposition wazingara, wazingara kaya kartsudja. Mpaka huroha, mpaka communauté internationale ndo waendelezao, ndo wadiligenteo ye dialogue. Parce que si pour nous, Azali huripvoze voti, yapvo kutsi président. Eka wazingara legirilo hata riwaswili 2024. Ngamdjo hudumu, yani, nyezi ngamdjo hudumu ze voti watsinao. Hau ngamunuka, ngamdjo hula rondzi ya ntwadjina. En tout cas, izo ladhimu leo ndo uka pvanu si rabaki pvanu. Si ndo, si mongoni mwa wenye ntsi. Na si rabaki pvanu, si nde rienshiyo ze raha ne tabu yahe ntsi inu. Eka kwatsuandza wadje, ngondo wabaki harumwa ze raha walo nizo pvondze. Hata ye nizo Mungu adjo ufanya, ngadjo hendesa ze voti en 2024. Iyo nde handani. Ya pvili, eka ngwandzo communauté internationale wake harumwa mahadisi, ntsuamini ukaya ngapvo urongozi ulo exclu. E condition ilo, kena udjo mkini ukarasa kati président, kena udjo harumwa mahadisi. Mais apvo ngandora négocier hindri. Yapvo fasira apvo ka ngarifanya dialogue kwa sababu, yapvo dialogue ya hela, e dialogue kati uwo. Eka ngwandzao e présidence ya ze négociations, i diriger le communauté internationale, ok, proposez-le. Mwishiye mouvance, au mwishiye président, eka ngudjo wafiki, kana wafiki. Eka nde condition mlo nayo, sha utsoka yange ladhimu o président Azali yarohe, halafu communauté internationale idje kende, itsende mahadisi, hadisi, ah bon, avec qui? Communauté internationale ndo remplacer ntsi. Iyo ndo remplacer chef de l'État. Iyo ndo ne siyada he ntsi inu. Non, namretse bêtise, pvake ndrongo ikao ze nkili ngedjo helewa, hauka ika 2024. Zilo tsuka 2024. Kadra baki pvira hata 2024, ngeri djera baki ngarifanyao ze loi izo. Hau ngari structuré wo ye ntsi he namna iyo. Non, ntsuamini ka nge ladhimu zo ngezi ke namna iyo. Nge ladhimu eka kwadjadja, entsi nende, eka wadja entsi nende, eka kwatsi pvanu entsi ngedjo henda pvatsi nao. Eka wadja iyo nde ndjema hauka wakati wengasi pvadzima. Sha eka wafanya shuwa ya ukaya she zibidi, ok, ngamfikiri ukaya mi mndru ngudjo tirer ze leçons. Inu tsi piège, inu tsi piège, bwana waziri. Ya ukaya opposition ngwandzao wamwambiye ukaya kapvatsi négociation, kapvatsi dialogue, kapvatsi, halafu mlelese mke pvanu. Mke pvanu, maudu kwa, mhudumu ze voti wale wadube, wadje wamsurpriseni, mdjimunde mtapwanyihe, mke kam, mkana dira ya he namna ladhimu mwendese ze voti. Ipvanu, mouvance hata na pvaha, ngamkubaliyo ukaya e raisi hau ye candidat wahanyu wa 2024, raisi Azali Assoumani, hau pvanu ngapvo candidat mndru wa djina, bwana Abbas? En tout cas, gérer un État, c'est prévoir. Ze stratégies zontsi pia, ngazendao, ngarendao harumwa voti. Eka nidjo débarquer hadja, ngena ze conditions za mpermettre mwandje ze voti, ngwandzo ndjie, ngudjo ndjia. Eka katsina ze conditions, e train yapvo iseruha, kana hampeshe mbano kotsoka ntsi pia. Harumwa e question ya candidat wahe mouvance présidentielle. E candidat hatru leo pour l'instant hamba Azali. Ngarendao 2024, rese voti yapvo jusqu'en 2029. Eka rasuli 2029, e tournante ngiyo ngaridjo kahenda Ndzuwani. Tsiparo zamba ukaya, itsodjo kiri Ndzuwani wambe ukaya, e tour yahao ngeredjeyo Azali. Hauka 2030. Bien sûr, parce que kapvatsi mndru yafaye Ndzuwani ne Mwali hama Azali. Iyo nde mana rilo na mifumo mili pvanu miraru pvanu. Wafanya maandamano Ndzuwani ya uka contre Sambi, atsidja hari limenyele Ndzuwani, hauka gérer Ndzuwani maha mitsanu, hawa gérer ntsi maha mitsanu, Ndzuwani kwadjona manongo, eka tsi daraja zaheya harumwa o mlima ulo pvana Mtsamdu pvana Mbarijuhu. Kapvatsi ndziya yenda mbapvi hanu, kapvatsi développement yenda mbapvi hanu, na Mwali la même chose. Inge iyo, eka Wandzuwani wadjo hamba uka e tour yahatru ngarinika Azali ya uka pvanu, e mwana mwahunu, e mwana wa mndru nde ufayi mndru. E mwana wa mndru, wo mndru katsi ndziya hala, mwana wa mndru katsi ndziya hala, sha mwana wa mndru nde mana, mwana nde mana, nde mimi ntsu exclure, personnellement, yo ketswanga dje mndru katsi ndami, hauka e namna nionao Ndzuwani. E namna nisante wo Ndzuwani. Eka Ndzuwani ngiyo stable hana Ngazidja. Ndzuwani wadji unisse pour le développement de l'île. Ngamwelewo ukaya, ngwarambiyawo, no urambuza ukaya, hakika, woyi nde Mndzuwani, uka nde ufayi Ndzuwani. Sho wazalwa Ndzuwani, warenga ya zinu ha isimu ya Ndzuwani, kwadjafayi Ndzuwani, sha wafayi ze famille zahao. Nge iyo, kapvatsi hata mba taradud ye système. Ngarandzo rende sentsi, ngarandzo rende harumwa émergence, ngarandzo rende harumwa tabu riziro, harumwa stabilisation zinu, yapvo ngaritsaho wandru wadje. Ngaritsaho wandru ridje rifanye udzima, udjo kana mvuo. Sha eka wandru waono uka si karitsi mwengoni, izo mtsaho entsi, ok. Sisi ngasi mwengoni, si rilo pvanu, ro wa opposé wo, ro walo harumwa yezi, si ngasi mwengoni hauka nge ladhimu rwaliye ntsi inu, he namna idjo shinda. Haundjiya harumwa le suala lahe siasa, nde namna yo, yezi, raisi wahe daula habadili, hafanya mabadiliho ya sirikali, nyumeni pvanu, hata na pvaha, e dira yahe sirikali ya mwando, waisa, waitowa randzi djana, juzi tarehi 8, ya uka ngwa eze banki apvaha ngazihimiliyao. Ngazihimiliyao e matajiri wa cautionner Lettre de garantie, ili ye matajiri, heni utsina nshida za mali. Za udjuwa yende yagize maduhuli mshindzi. Mahususu de shereo. Wafanye lettre de garantie, c'est-à-dire sirikali ketsutowa mapesa ipve bahazazi. Ngetiyao shiuno harumwa ze banki, ili pvalawe mali yindji yende ya agize. Eni commerçant utsina nafasi za mali, yadjuwe yanikiwa. Sha, ne ze conditions zatrilwa apvo zontsi pia. Wandru washukuria tsi bahi, ye taux d'intérêt, e sirikali wareme hadju, ya ukaya nge ladhimu itsirengwa, ani bana ya bahazazi wahatru watsirengwewa, taux d'intérêt mdjuma 6%. Tsikandza ufanye upvenuzi wa matso wahe namna Mzabudu Matsafini, waziri wa économie, e namna yandjia harumwa e dossier. Iyo ikao dossier kawe iwahi ihudumlwa ni Houmed Msaidié, ihatswa pvala tabu dju, idja ikaurengwa ni Mzabudu, hata yaiwaswilishe, itekelezwe dju harumwa le baraza la mawaziri. Ndrongoo hama nda izo nyi mapolitiki ngamwambao dje? Yo rentrée politique ndjema. Ikao ngarionao ye faliki yahe technicité yahe ancien gouverneur de la Banque Centrale. Eka ha mettre en œuvre projet hama nda iyo. Parce que sisi wakati ngaridjirongozao kaza barindi ne sirikali ibuliyao, ima commerçant fanye na mndru kandza fanya. Eka nde hali iyo, apvo sirikali ne wagize. Apvo sirikali ne rendehe Komoro mporo dja hale. Apvo sirikali ne wagize shahula. Parce que mara yako na ushinde ni siku watsombo kaya kilo mabao 400. Shika ndrongoo inu idja. Ye daula imiliye ma commerçant namna inu. Sha watsi wemiliye namna inu, waruo puzi warantsi wafanye zo wandzo wafanye. Na iyo mongoni mweze nguzo zahe maendeleo yahe ntsi. E taratibu iyo, yapvo iyo mongoni mweze nguzo za ukaya hakika ye sirikali idjitoleya entsi ibasauhe. Walo harumwa secteur public, walo mwe secteur privé, eni mndru ya udjuwa he namna ladhimu yende, no ye ntsi ibasauhe. Aka karina shinda sontsi pia, rika harumwa fonction publique, karina shinda sontsi pia, rika wandru wa siasa, nge ladhimu wake wa siasa, wake wa biashara, wakene djo tsongeza entsi yende. Nge, mimi ngamshukuriyo harumwa ye sirikali, na ushukuriya harumwa ye question ya ministre de l'économie, ye pragmatisme iyo. Noni ukaya iyo mongoni mweze ndrongoo ikao ngasina besoin ya technicité, ya niveau hama nda iyo, hauka iyo ndjo tsongeza. Sisi maraya rambe ukaya, Azali mwe hashanji, mathalani, hau hadja na matechnicien ukao, be nge kwadjaka harumwa ye circuit politique, politicien, sha ngasina besoin encore yahe matechnocrate wanu, wadje waone namna ladhimu waduse ntsi inu, iro harumwa ze problème. Na mfikiriyo, mndru nake dans l'opposition, mndru nake harumwa sirikali, izo ndrongoo zahe ntsi, na iyo ketsu exclure kasha kutumba tsoka soutenir. Marahaba, bo ndliyo harumwa ezi habari zahe sirikali, nyinyi mouvance présidentielle, e CRC, ngwambao ya ukaya, ezi ngiyo na ye mouvance présidentielle, sha e CRC, ngwa wana zigumwe harumwa e sirikali. Ehe, e pvanu wahenda zao, wakaya wahenda zao, ngwa obligé, wapveze haraka watsashiwa place, wahantsiwa ili ye sheo shahao shidjo kantsi, ili ye yezi idjuwe ikane zimvu zahao ka lelo eka owatolwa, wende washililwa ho pareni, kaina utia déstabilisation, wenda wangalia yo opposition hula. Mwana Manono, nge ladhimu zo ndrongoo zinu zike clair. Ekipu ya sirikali inu hama ekipu ya mpira. Hau hama ekipu ya wadaha. Hau hama ekipu ya pvwa daira. Halafu harumwa ekipu ya mpira, eka rinudja harumwa exemple ekipu ya mpira, ngasina entraîneur, ya entraîneur yahambwa Assoumani Azali. Pendant un certain temps, harese majoueurs, uyafanya 90 minutes, ngapvo yafanya 120, ngapvo enda hata yafanya ye saison kamili. Sisi rilo harumwa ye banc ikao ngasi wendji hano wakahura, ngarishiliyawo ye coach. Eke coach ambe ukaya ekipu nda inu, hata ridje ritimizi 2030, ngasi harumwa ye temps ayo. Ya ushiliye coach. Nganyi harumwa ye temps. Ngasi harumwa ye temps ayo. Sha eke coach hamba wandru wakahura pvaha ngwarohao, pvadjuswa wandru harumwa ye banc wasihe o terrain. Halafu ngapvandzo pvabuhe mndru ulo harumwa aka terrain yakahura, ukara pvaha ngwandzo nela opposition yenende. Abo. Enende basi ngari mlindao. Na tsina tsi mwandani na berende hula. Eba ngofikiri basi wanu hindri. Tsi warumwa hao. Tsi wandru haza hao. Combien milioni za wanadamu wabaki harimwa ye bangwe lindiyao. Halafu sisi ngaridjo fanya ma couleur d'affiche wahao. Ri amini ukaye ya entraîneur wahatru, wende udirige équipe. Hadirige équipe hata yende wone masulaha ya remplacer woyi. Na ke ministre, na ke SG, na ke directeur, na ke conseiller. Ngarilindao heni djo tolwa, heni djo roha harumwa ye jeu, yaredjeye ba kentsi, yabulie, ula yasi habulie place ya kentsi. Yabaki ba ha kentsi ya dwangalia, hata no wakati tuli djo liredjeye, yamrese. Hauka kesi exclu. Sha hukaya bazi, mbaza ye principe ya ukaya mimi ngamina mécontent za barindi. Ulo mécontent. Huri, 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 kocha hamba nge lazimu nge basi mndru djina. Ah, mimi nge lazimu wabuhe poste haraka rane djatisha pvondze. Halafu sira kabo djiri rende. Riwolo. Au nge lazimu riwole. Ze miliari za wanadamu walo pvo wakahangalia. Ye esprit yo ntsu handze inishe na mndru. Ngarandzo ye coach ya gérer. Ridje rimhukumu maudu, namna ye gestion yadjiri. Eke coach hamba uka équipe nda yinu. Tsu hamba ukaya Samuel na watwana hata 2030 eka yindi yone masulaha. Hauka renga ngazima pvadzima ne coach, rili amini uka apvo izo ambao ngarizi aminiyo, izo afanyao ngarizionao uka nde namna iyo. Sheka hapa abadili ndrongo ngapvandzo pvabuhe ndrongo za sa, non, non, non. Karokiri, katuheza ito. Non, non, katuheza ito. Mndru nabaki, eke coach harudi hunu kangu mredjezo pvanu pvanu djina, ok. Samina watwana. Ayi, yeka watolwa ngwangariao opposition yapvo kamtsupvwa ze nvu. Karitsupvwa ze nvu na wende. Ewa. Eni wandzo yende ne dans l'opposition. Entsi katoka shoka za hende. Kada expérience politique ngiyo na wandru wontsi pia. Eka nde base électorale, wandru wangu wa mamiliari ya wanadamu hunu ni mndru ulo ne base électorale hahe. Yeka nde ze ndrongo zale pia ni mndru, ngizo hula, ngizo hunu, ngizo nawe, ngizo nami, ngizo na ola. Mashangazo ngadjoka pvya harumwa ndi. Inge, mimi, ngamwandzo nihambiye ndrongo nono kaya mndrongo uwo ntsi wishe na mndru yaka harumwa wa mpira haizo apvo dju. Ukaya hali mimi ndjelewa nge lazima nunde pvanu nikentsi. Après, kutsina pvahanu wodo baki uvumwe. Halafu waka pvanu wandru waredjeyi wadjo unde pvanu wakentsi. Pvanu fiki, badi pvanu ze poste ngizo djasha na sirahi marilindiao. Donc, nge lazimu mndru yake ne esprit yo. Ka mimi ngamina esprit ya ukawi. Écoutez, sirikali fanyiwa ya handani, fanywa ya pvili, fanywa ya raru, fanywa ya nne, karidjandjiya. Ka problème, non, non, coach hamba ra, ya, matsindasi. Harenga ndo djina. Iyo nde namna ra amini. Iyo nde culture politique ra amini. Sha, edjo kaye, mwono kaye culture yahe tsi nda iyo nge lazimu harumwa mesha yahe, yake harumwa raha. Ok, abona ze hazi mndru djina. Baba nuba ha hazi yenga woza mshakiki. Yo mndru na mapesa mendji. Hana hazi ya siasa, hauka siasa ntsi hazi ya utajiri. Siasa inu hazi ya hasara. Siasa inu hazi ya utsoliva malene. Siasa inu hazi ya mashaka mendji. Inge, iyo nde mana uka ngamwandzo ni. Nishemeleze izo pvanu yapvo ukaya, ntsi sho mrongo unu na mndru yaka utere yaka hura. Basi siri amini coach izo adjo fanya. Sheke yaka hura ngono kapvo ya remplacewa. Basi so mndru djina, ngono dans l'opposition, hana déclaré kabula. Baka pvatsi mashangazo harumwa ze ndrongo zinu. Marahaba, marahaba, bwana waziri. Sha, eka tsena ndzana ngaliye, eka wamba ukaya, sisi mouvance, ngaridjihudumuo, e candidat wahatru yake e rais Azali Assoumani. E kutsu amini uka ngapvo wandru, mabaniha Azali wa kisiasa, walio harumwa e mouvance présidentielle, ikao ngwauna fikira ya handza ke ye candidat tsi Azali Maoudou she, ye candidat ndawo. Est-ce que yapvo kutsu anticiper, namna ya ukaya utriye guerre froide harumwa mouvance wiyo uka, utsulo trende wamba Azali nde candidat wa hanyu, nam, nam. Eke mndru wonge na yo, ketsi exclu, ke harumwa équipe rilio sontsi pia kapvatsi mndru yadjwandza yatrende Azali. Kapvatsi mndru yadjwandza Azali ya rohe yandjiye. Sha ke mndru wonge, nadjidéclaré kabula hatsemba pvanu yeme. Yatsime hunu harumwa eka inu, be eka inu ye shefu hatru wangu Azali. Ngaridjo henda raswili, eka hamba kakatsu henda, ngaridjo tsaha shefu. Hauka wo nde shefu spirituel ya kantsi harumwa sisi. Yapvo kapvatsi discussion, kapvatsi débat harumwa apvo. Du e shefu Azali, e candidat Azali en 2024. Eka ngapvo mndru harumwa entre nous, ulo ne fikira uka pvanu mi mdjo kandza nike candidat mi na Azali. Hau ndjo andza Azali arohe mrenge. Djidéclarer kabula utsemba pvanu ime, ndo urambuwa. Eshelezi yasi nduko pveshana, udo udjo ukaya wewe kutsi hunu, she kutsi djo uka hunu, huduka na fikira ya pvili, hudjo djita harumwa hazi nyindji, ba Mungu ni mwezi ndrongo zaka udekuro, zaka ndziro harumwa ikomba ya mtrume. Ndo wakati mtrume yadja amba ukaya harumwa wao walo yapvo ngapvo watsonda we, yeyo mndru zamba. Kwa hiyo kauzamba, wala wandru wadjina ngwadjo hona maudju hamu. Wadjo hele uka hata wala wamumiliya, ari wala kwatsi ndaye. She nge ladhimu, yeye mwinyi ko ngudjo ukaya ikomba yinu ya 2024 nge ladhimu anisho randzi ndapvaha, yatsemba pvanu yeme. Yatsahe mbatundu ya siasa ya kentsi. Yatsahe mba pvanu yadofanya déclaration zahe. Sha harumwa eka yinu rilio yinu apvaha, e shefu yahambwa Azali Usumani. E candidat wahatru yahambwa Azali Usumani. E raisi wahatru yahambwa Usumani Azali. En 2024 jusqu'en 2029, zabaki watru dongala hoho. Ewa, zabaki yapvo ngamdjo do angalia mbeli. Ngaridjo do angalia mbeli. Mbeli hoho. Hauredjeyi, bwana Abasi Mwadju. Litwara mwo ngilo, ukaya wananyasi, walo pvondze, wa kisiasa, ngwadjo débarquer, tso hale yapvo, ukaya, karumrishia ze déclaration za Said Larifou, hamba ngudjo yatsahe ma Africains, ma Congolais, ma Camerounais, ma Maliens, wadje, yaani nde inu système yahe panafricaine, wadje, hagozi shamvu, Azali ra handza ra kadjandza, ma Africains, Said Larifou ngwabaliyo, wadje wamuse Azali. Nanyi, nganyi hunu, ngamwambao 2024, 2024. Sisi eka ngarambao 2024, 2024, isho nde sharia. Sha, apvanu, apvaha, kwatsi harumwa ndrongo za stratégie za dialogue. Said Larifou isa annonce uka, ngubalo ma Africains. Wadje. Yafanya mvu. Yo nde déclaration officielle. Yaitowa, ngono, ikao, wana walo Marseille, walo Paris, neze, ndini, wale, isa waelewa ukaya ndizo, Said Larifou, ngubalo ma Africains, yadje, lena, alimwadji. Inga mdji udu modji. Ya mana bo unono Said Larifou yatsudja, yengara watsani wadja pvanu, indi, kwa raro wapvahangwa o prison. Waili wabaki ngwandzo wende zao, sha kwana uruha pvanu. Emana Said Larifou ka pvanu kweli ngena komba ya kweli. Emana tsudja pvanu inde, yengara wararu walo prison. Au yengara waili walo pvanu. Sha ngwandzo akana mungu dje Mafrika, pvanu mdje Mafrika pvanu, izo diversion. Ya kutsaha yaonese wala ma militants wo ka pvanu ngena nvu. Pvanu ngusono he. Arudi yambe wala wamfinance wo. Ze moyens za déplacement zahahe. Uka pvanu nge hazini. Sha ngudjo ka izo mrongo wa ndrabo, lobotsi. Litsodjo kenda mbapvi hanu. Inge, haina mndru ulo na nvu nadje. Sha tsi dja pvanu adja pvula shemezo kari ngwandzo zahe. Beni mndru yatore yadja pvanu ngudjo baki pvanu. Hamba ngwandzo wane na wane, basi ngasi pvanu ngari mlindao. Mndru atsi dja pvanu adja fanya mifumo mili, harudi hamba ukaya na misa mikwezi, kapvatsi samaha, ngobaki pvanu. Ngobaki pvanu, para wala wadje, wala baki shahula. Hamba nganyina ndo madjana matsanu mwalipvo ze billet na wadje. Mndambiye ye liste ya walo Sénégal, no walo Gabon, walo Lyon na Paris na Marseille, kamdja. Mwadja mwafanya ye soulèvement raona. Mwadja mwafanya soulèvement populaire raona. Hunu. Banda wala daza watu watsufanya démonstration de force. C'est le soutien OS. Non. Ngaraona ukaya mbapvi za ndrongo zafanyishiha pvanu, za ho wandru, mbapvi za ndrongo ntiti. Raka zidja e niveau ya uka rifanye démonstration de force, ya uka Azali hemiliwa. Iyo. Eka ngwandzao na wadje wewone. Sha kwadjadja, wambe Larifou, wambe wa Hassan Hamadi, wambe wala wontsi piya na wadje. Wambe wasaya, wanda wabakiho, walo, wakausoma wabanda wabakiho, na mdje. Kama mbo zundu za kweli, mdje ra frontière. Sibali ndiko ntsini ya tusontsi piya. Ngamrawa hindri. Ngwariya watsodja wafungwa. Mais oui, mais c'est légitime. Kama ngwandzo tsi harumwa msadjadja harumwa nko, harumwa ntsi, ngodjo fungwa. Parce que pvanu question tsi ndo kama ngapvo wandru welewa na yi. Ye rôle yahe sécurité ya ntsi, c'est prévoir. Tsi ndo fanya dissuasion, yo nde mission handani. Sha tsi ndo rétablisse ordre. Kama rétablisse ordre, avant ko ndo sejiri. E mission handani, ndo maintenir ordre, pvakaye ordre, yo nde mission handani. Apvo iyo ihana préalable, ihana préliminaire, ifanyiwao hata ye ordre yo ibaki namna iliyo. Sha ho rétablisse, apvo wadjiri nkodo. Ho rétablisse, apvo wadjiri mbwana. Enge, yo nde mana ikawe, eka ngapvo wandru waroha hula wadje pvontsi dju pvanu. Wandru wana fikira wadja tebaya, kami d'accord na waredjeze ho walaya. Na ke Mkomori, na ke Mzungu, na ke Afrika, na redjeze ho yalaya. Kapvatsi mtezo. Mwase ndo kuraza mini zinu. Sha eka ngwandzo udjo ntsi dju haho, udjo contribuer harumwa maendeleo yahe ntsi. Wambe izo za maswala hazi yonesa ntsi, ok. Kapvatsi problème, sha eka wewe ngodjo annoncer, uka mi ngamwendo pvontsi dju na trebaya, ma ngwendo pvontsi dju na trenkodo kuna udja hunu, eka ngawe pvondze. Eka udja hunu, hudja ne fikira iyo, kuna uroha pvanu, fanya riwone. Fanya riwone, leo. Iyo ndizo nakandza nirongoze wandru wao, uka watsike harumwa ze déclaration za salon izo. Entsi ngasina besoin ya wandru wadje ri développer ntsi ndungane na Azali. Eka ngwaona projet nyindru djina na wadje. Eka ngwaona programme nyindru djina na wadje. Eka ngwandzo ngwa nao tsibakiho na wadje. Marahaba, marahaba, bwana waziri, kadrwandza rangalie, ngarihundrao ya ukaya, ngapvo mdzima yakandza yadje nyumeni pvanu. Fatima ola yaholelia Said Ali, conseiller wa président yenganu. Mono hamba hakandza yadje pvanu, hadja l'aéroport, hadja hadi pvapvo, haredjeziwa ne hifadhwi. Haredjeziwa, ihundri hauka ye billet ya Fatima mhola nganu, ihundriha harumwa ze portable zahe ma prétendants ma journalistes wale wa France 2 waka uredjeziwa. Ye billet ya Fatima woyi mhola Said Ali nganu, ihundriha harumwa ye portable kadjakana billet. Fatima kadjakana billet, billet ya ika harumwa ye ze portable zaho wazungu wala. Wo hakandza yadje haredjeziwa. Eba ngo amwisho ngo fanyo appel yapvo ka namdje, namdje, kwana udja waredjeziwa ho shiwandza sha ndege. Haina mndru udjoka hudja, hauka ngono ke ntsi inu yahahe, ngudjo yambe izo ya uno masulaha harumwa amani, ngudjo yafanye le bundo lahe ntsi inu yambe hizo zendao yazicontribuer, ezitsohenda yazicorriger, yarentsi malapvizo, yarentsi ze matore za hulapviza wandru, hani patsuna hata mbano itso harumwa cadre politique, sha personnel. Wala kapvatsi intention ya uka ngamwendo na menya ndrongo. Keni djomba le intention ya uka ngamna tse dahasha, ngamna tse nkodo. Ngeladhimu ye sécurité irenge ze mesures za dissuasion zahayo, no ndo uka mndru ngeladhimu yaredjeze ho yakaya. Yaredjei, yaredjeze nkodo yo hula, basi si hunu, tsi mpaka ni wakati tsuka harumwa urétablisse ordre, karidzo rimaintenir ordre. Tsikari tsu hanza kai harumwa hala utsudo rétablisse ye ordre. Inge, haina mndru nge libre, she libre, e liberté yahe mndru uwo, tsudo kaya yadjafanya na djo kandza afanye, ngandzo yadjafanye izo entsi ilo na besoin. Izo entsi yandzao. Entsi ngiyo na ndrongo zindji ko ngiyo na besoin, ngiyo na mahala mendji ko ngiyo yandzao wanu, ngene mndru nayi. Sha eka mndru ngudjo, hama pvani yo ya uka ngamna menya entsi. Non, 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 non. Eka wahiha ndjia, karidjazidjuwa, kana uroha pvanu. Ele tasi la lelo, kana unadza rangalie, bwana waziri, de mifumo inu, sha lelo djumwa, eze ntsanantsa za hundji wa ezi, ngazipviriliwao hakuu hakuu ne hifadhwi. Maraiya watsuzweya, ngwaona uka hama pvanu ngasi Tchétchénie, hau ngasi Kaboul. Indrongo ko partout. Yapvo kwezi ze sirikali ziruma wentsi inu kadjwarizoeza. Radjuha rahundra pvo rond-point, pve ma sécurité yapvo. Radjuha rahundra pvo Volovolo, pva udjuha ndo wazi yapvo. Na ila ngefanywa dissuasion harumwa wedzi randzi. Wapviro warenge mbapvi za pocket za ho wandru. Wapviro wahibe mbapvi za telefoni za ho wandru. Wapviro wendje wavundze mbapvi za maduka za ho wandru. E présence physique ila ngefanyao hazi. Karidjazoweya namna iyo. Inge, wakati mndru aona jeshi, pvanu ngapvo baya, pvanu ngapvo nkodo. La. Et puis, harumwa ze mesures de sécurité, ye présence physique yao, sababu kangezi yao ndrongo zindji. Yandza ukwahe telefoni, hau ye mako msiri djunga ndzo arenge nkabwa haho. Utsuna pvala jeshi ngumwona, pvala jeshi katsumtsaha mwone, sha yeye waye dans sa tête, pvala jeshi linga linangaliyao. Iyo ngarandzao ikaye harumwa daima, ko yadjo hamba ikale ungapvo intention ya wandru wandzo wamenye ndrongo. Badi yo nde rôle ya le jeshi. Wadje wafanye taratibu hata zitsidjiri. Hauka pvanu karitsina besoin ya mwidrotiha. Karitsina besoin wakati wadjori djaraha. Karitsina besoin ukaya mndru ake makini yake uhahe, yale, yanwe, yaswali, yafanye zaridja zahe pvatsina nkodo. Iyo nde mana hena. Karitsina nde mna ile, yapvo mission ya udjo kene. Ndo kaya pvanu baki hata, ari wanenge wadje wa, non. Yo tsi nde namna daula ika ndasi. Donc, nge lazimu ze ndrongoo zila zidumu. Nge lazimu ze ndrongoo zila zidumu. Reka ngapvo ba mashaka, reka kapvatsi mashaka, reka ngapvo hawa ndjema, reka kapvatsi, non, non, nge lazimu ze ndrongoo zila zidumu. Ba pvanu hata Paris. Ka honde Gare de Lyon, honde Tidjinda Hubi, honde Montparnasse, wotsona zibunduki zila, nizika zila ngaziguliao. Simple comme ça. Kapvatsi, kwatsina hata mndru mziyao, muzisa unongo, non, comme ça, comme ça. Halafu ngwendao, halafu wala zadjiri, ngo ula. Ila ngwaona ze mesures de sécurité zahawo wazitsahao. Inge, iyo ndrongoo ko c'est ordinaire, ya lazimu zidodjiri. Marahaba, sha kabla raridja hunika dakika mbili za urongoza wandru ikao ndo waridungao harumwa ze habari zahatru za Komori, ika ngapvo suala ikao idjo kao lazimu ike karidjashinda rahundra e furswa rahunikalo, lakini ndo hoshileza ukaya bwana Abbas Mwadju, pvanu hukaya leo we mndru wa, we msampanga wa siasa, jeune cadre ulio sur le terrain ufanya we siasa, sha pvanu we mtrangazadji. Naam. Ngo makati ya mwiso yanu, ye mezi 6 ya mwiso inu, ngudjitamko haku haku harumwa ye shabakati la internet ya, badala ntso uhishiya harumwa media zindrwadjina, ye observation wifanyao harumwa ye libangwe lahe matrangazo, ngolifanywa namnadje, zibari hindri ni udji approcher haku ne shabakati la internet. Hada lido kaya, mana shabakati la internet, ngamina umakinifu ya ukaya, ngiyo ne ora. Waendesao, waona ye style journalistique, ya ukaya ngwandzo informer wandru. Ake opposant, na ke harumwa pouvoir, sha nge ladhimu yadje amwe yambe zo zidjo kana faida yahe ntsi. Harumwa ye média d'État, kapvo procédure indji nde, ya uka sihe uheze, itsongeza sisi rakabla, radjohandza ridjamwe ketso shira ze ndrongoo izo zadjiri. Na iyo mongoni mwa ze ndrongoo nadjofanya appel uka nge ladhimu ze ndrongoo zinu zifacilitewa. Mwa ze média d'État. Hauka pvane problème, tsi ndo uka mndru arongowe harumwa média d'État, hawe média itso yo privé, de contenu. E ngurongo indri ye ngwambo, yo nde problème, yo nde défi nkuu. Sha e média yo libre, haina mndru nde arongowe. Sha pvabaki, e ngurongo yambe. Eka ngurongo yatsambaze ntsi, utsi mrongo ulo na faida. Eka ngurongo yafanye nkodo, eka ngurongo yatsambaze mdji, eka ngurongo, na yo nde pvanu uka e contenu, nde ilo essentiel, ndo wayangalie. Mimi ele twara muo ndo nilo. Ndo wandru wamba ukaya ze média d'État za Komori kazitsi indépendant. Bo no mndru nanambiye harumwa ulimengu. Ye média indépendant ya daula. Mndru nanambiye harumwa ulimengu. Hata ze média privé zihana droite na gauche. La presse hata ze TF1 ila baketi ya daula. La ngiyo ya droite. Ehe. Halafu apvo ngo BBC, bo nono, ila média hindri. Ngamdjo sitana mkare, ari ila média indépendant. Ya ndahu. Wandru wadjerewa BBC, ne ze ministère des affaires étrangères, ya heze ntsi za zinu. Farantsa, Allemagne, Marekani, Angleterre. C'est pas un ministère de la culture, des affaires étrangères. On doit tracer politique de sawa izo. Hauka hata kwadjahana publicité à caractère commercial. Ili watsudjo kana shabaha sha ukaya ngwafanyo mandrongoo yahawo. Ya watwani. Ye ORTC. Ifinansiwa ne daula. Ikawe mbaba wende so daula. Ndeni sirikali iliyo. Halafu ndje mbaba ukaya hari nge ladhimu ni mndru yatsohamba izo andzo yambe, hau nge ladhimu ni mndru andzo yare. Non, non, non. Mimi, le twara muo ndo nilo ndo uka ze média d'État, iladhimu zike au service ya ze projets, ze chantiers de l'État. Zike na rôle ya évaluation, suivi, évaluation, ya ze projets nkuu zahe daula. Iyo nde le twara muo mimi ndo nilo. Uke ladhimu, bon, djo kirike, efikira ngiyo, sha, ze moyens kazitsuruhusu, sha ngamwambo ukaya idée ya ukaya média d'État ike na rôle ya suivi, évaluation ya ze projets zahe daula. Yo nde rôle ya handani nge. Sisi apvaha, hemana ridjao harumwa ze shabaka. Surtout ya mwa ze presse privée, halafu surtout shabaka za internet nde niyo. Yo uka ngapvo, kawe ora international même, wandru wayidungao. Harudi, e presse uyo, Wewe ngodjo ukana position politique. Sheka usa urenge ye micro, ngonuziso ndrongo za hentsi. Ngonuziso ndrongo ko ngizo pour ou contre moi. Nsutrehezi, ngona maswala yanuzisa yapvo ikao, lazimu nuzisiwa ni opposition. Hauka nge lazimu ndremezi yangu. Sha iyo nde qualité yahe produit ifanywa harumwa shabaka internet. Nge iyo, nde mana uka mimi, mi wona ukaya, vraiment ngapvo ye style journalistique ngeni bali yawo, na neka wana éviter hauni tsahe mimi, mi wona ukaya ye fikira nge lazimu nidunge. Marahaba, harumwa le suala ilo, hautimizi, sha pvanu ngapvo opposition wambao ya ukaya télévision nationale ni média d'État, média national, zitsorengwa ni sirikali bahi, opposition ibaliliwa kwatsudjua upercer, wandjia ngapvo dictature, kapvatsi démocratie, harumwa ye namna iyo, we ngudjo nambia dje, bwana Rasi? Bon, ntsudjua pvantsi à la place ye madhwamana walo iho, sha mdjo uka ngapvo ndrongo ndzima. Eka ntswamini uka ye madhwamana walo ORTC, au walo Watwani, wadjo ziya mndru utsoka yontsi raiya yatsirongowe. Babaki, hama nde namna hamba ukaya, ze procédure zahawo nge lazimu zalejewa, ze ndrongo izo zike na facilité nyindji. Sha babaki, ewe opposant, hata walo harumwa pouvoir, engorongoa izo ambao ngwambo hindri. Izo kazina udjo buliwa zambwa heni namna dubari ngwandzo wambe. Inu, ye ORTC, ye uifinance nde sirikali. Halafu kuna udjo djambe ndrongo, tsambaze sirikali, au tsambaze maraiya, hauka ye rôle yahe sirikali, ndo tsanganye maraiya. Sheka ngwandzo udjambe ndrongo, kayi sirikali ngendo na izo kasambwao. Eka ngamwandzo ndjene, ORTC ndjene ambe uka Azali n'est pas mon président. Non. Yo ngudjo tsamba waho wene. Wambe Azali n'est pas mon président. Udjo renge téléphone yaho wandzihe. Sha ila, ile chef, pvanu hunu, Azali, chef suprême des armées. Chef de l'exécutif, président de la République. Kwa apvo wonde chef, heze ndrongo zontsi pia, hata djuru hapvadje wasaya, yarenge mission iyo. Wakanetsi, yo nde mission wakaniyo, Ikililou haka pvanu hakana izo. Sambi haka pvanu hakana izo. Idawu, radio ikane mna iyo. Sha uka ngotsoandza udjo wambe bari, ngondzo Azali arohe. Non, non, tsi ndrongo iko, kila le mndru ndatsi mapvanu pvahiya, yo tsi radio yahe. Yado amba Azali tsi pas mon président. Sha ila. Non, non, kula udjo hamba izo. Marahaba, hautimizi, bwana waziri, message ndini ya uijimlisa, uwesho wa Komori, ngawe na dakika ndzima wa nusu. Message nadjwandza nipvehe ndo ukaya, mwipvesho handani wananyasi walo manga. Ukana rikopeye, ezilo zokopeleha za Farantsa zidjo uka Komori. Ridjuwe uka hayina ntsi ihana spécificité yahayo. Eka ngamwono wandru wafanya maandamano, ngapvapvasulwa maluka na magari yetulwa mndro, izo kazina ufanya hunu, uka hunu magari mararu, apvo bahi apvo ye ntsi inyangamia. Hunu ka wafu wandru waili, apvo bahi ye ntsi iriki. Kamda ntsira djara ka ntsira hamba idjo tsongeza maudu pvanu mrenge ye ntsi. Mdjo hundra ntsi idjo kana wandru ike na madini ike na zorenda. Haya, eka kamtsona masuala ha ukaya kamtswandza mdje ba Azali nde urumwa. Ena mbaki ho hateni ntsu mdjo uroha iho, eka mdja hema kiyesi ndizo, eka mdjidja ndizo. Ba inu entsi inu karina uledjeza, système inu karina uledjeza. Enge namdjipange, namna ladhimu mripvoheyo. Sha tsi wa kanga mwandzo mtrie nvu, mtrie nkodo, ba iyo kamna unda pvanu numbire, sha namdjipange, namna mdjo ufanya voti zahe ntsi inu, mrenge ntsi inu mnyendese ha voti. Sha eka ngamwandzo mrenge ntsi inu mnyendese ha nkodo, apvo nganyi madhwamana, au kakarina ukandziri pvatse mihono. Marahaba, marahaba, waishilizi watukufu wahe Radio Nukta FM. Marahaba, nyontsi pia mwakantsi mwastahamilia ha urishilia. Nyontsi mwaridunga harumwa ye shabakati la internet ya ne site nkuu yahatru Habari za Komori. Ngarimtusauni na uomba Mwenyezi Mungu mtukufu. Ridje rionane nanyi haze mara ndzima yapvo saa 11 na dakika 40 lera za hunu Moroni, na mrilinde ridje rimbahulieni eza zuha hunu masiwani. Marahaba.